Moilan te nap mei. Tenapo mapu-a yoiyoi shangpu phei, mongmeipu phei, hüyange yoiyoi lam me shepu jemnang she tenang. Kahtoknyu kahta ne mengtüohpu te. Ütam-a menyih meimei kam tüowe, jamloi mongmeipu expression phahu-e, express ne menghu peipulan tam ngohlak. Ütam-a taktin hatpa me yonge shange pong ngohpulan-o ngohlak. Meitampu tüohu-e. Ünyu ütam-a Kahwang phei nyu she-o she peihupu-e. She teman yoiyoi lam me Kahwang te khümlak jingne, hüyange Kahwang phei jinge japlak jingne she peipulan teman ngohnang. Tüokhei tenapo hanghe lam me jiyapoi Kahwang te phane phaha. Hanghe jiyapoi Kahwang ngai yelakpe teman phei omphao she mongjang me, juteih me, hüyange lokalei wante, Kahwang ngao jai wante, moilan Kahwang te phane phapu phei ngohha she hatüo i tamnang. Moilan hymn number 382, epe 382. Jesu phei, Anywhere with Jesus. Hymn number 274, 274. Nang Kahwang me ngohya. Nang Kahwang phei ngohya. 23. Jaiye Jesuwe nyiknang, Come Thou Fount. Hymn number 133. Ipe taopu ne mengkema, moilan jamshe yelakpe yong loka. Jaiye Jesuwe nyiknangki, David-a yetetalan, ika üyong ta nyingmona, pongte yolak aohi. Moilan shotke. Moilan te nap mei. Tüome, taowe, wangshimpe ishi teipu tenyihpu speaker, nyümpa in charge moipu shaoshanpalan, shekonyu in charge moipu shaoshannyulan, associate pastor lan, ünyu, tenyihpu hatüopa, yop ükhümpu taitam me, Kahwang te yop, lok ülaiye, ompu kaiye, Kahwangpu moiman tüolak she, jempu, KBCM Christian ümeilan, moilan te, mongmeiye pone yahpu ngao üwangne jaine tamnang, sha-a, Secretary pa ipu kih-e tenyih-a International Women's Day ngohnang tüokhei, shekolan moilan te Happy International Women's Day wish ne menge tamnang. Tenyih-a printed taitam ütam ngohpu jingne yeje hüyangpoi, tenyihpu shotjing moilak jingne teman phei nyümpa in charge kaiye nyinge tampu kih tao hüke yongpu jao she ükhong te wangne hatüo ngao jaine tamnang. Teman yop ükhümpu lampoilak jingne taowe Kahwang ngao ja hüke ilak, hatüo Kahwang ngao i shoyang phei me tenyihpu taitam Kahwang yakte phante pha yoplak jingne shaoshanpalan te tonge tannang. Taowe Kahwang ngao hüke i kenang. Tolai hem longtet 135 ling 1 mepu 3 ngoiye. Psalms number 135, verses 1 to 3. Youngwanpa te yihlu tüoh, Youngwanpa minyong tüoh, numan Youngwanpa shaoshanpalan. Ao Youngwanpa nok me teman Kahwang khümjing me yongnang. Youngwanpa te yihlu tüoh, hangjingne iya meinang. Imante yihlupu hem loktüoh, hangjingne iya yayang shüpshinang. Hatüo Kahwang ngao nang, Kahwang ngao kaiye moilan te moiman pha yoplak jingne shaoshanpalan te hipak pha tamnang. Hüyange kahtok wangdang lingpupa Youngwanpa, tenyih hatüopa nyihnyu nange moiman-e tampu phang me nang hayimlan jamshe shepe jimyange, nange jaopa müktishiwalak jingne jimwante, Üpa nange jaoyange ngane mayange jonpha. Sheminlam phei nang müktishiwa me ta ngaopulan phei, local laipulan phei nang yalakpe ompha. Tenyih tüopa nange jaopa nyoipu nyih, wangdang mepu nang üngane mayange, nang moiman üyong phei woipha-o she, Jesu yanyipa yaksa te phane phapu-e, tüolan-e shei tangmupa nang mong-e yo. Amen. Yoppe tampu shaoshanpalante mongmei yahnang, Kahwang yelakpe moiman shi. Tenyih-a ülao taitim, ülao hipak yupulan üheo yenang tüokhei teman-e topu shaipu hei tak ütinpalan jingne yoplak jingne nyompa in charge te hipak pha tamnang. Topu shai ship eipe, Kahwang ngao ja hüke inang. Tüopa tei tüoya, aowe khaiye teilak ei. Iye khaiye wotlak. Hüyange aowe wangman-e teilak ei. Iye wangman-e wotlak. Kahta liliye hangke yoi kenne mong me mong. Hüke phatüoh, hüpoi ningneiye yeje, kange yeje, hangjingne Kahwange mongpu, mongmei sheye phapu kennang. Hüyange numan wongpong phei shinyei she Kahwange moiman phapu oklak. Tüokaiye numan-e jinte numan wongpong, numan-e tüolak hüyange toimei üshei jingne nyaiye nehoi tüolak. Taowa Kahwang ngao ngohnang. Sa toman phei shaoshanpalante topu shaiye jimpu hipak pha tamnang. Hymn number 385. 385. Tüome, Viva Voice me, tüopu ngin ko, yelakpe sha teman phei topu penphong sheange ngin moiman tampu tüopa, sheange ngin jao tamme minyong pha moiman yuwe, shaoshanpalan teman-e yop kening. Yoppha. Jao hüyange yin Kahwang Üpa. Hipak sheange yin üsheitang me lamwoiye tampa Kahwang nangte minyongpu phapoi. Aoshinpu kahta, yoi te moimanpu she taitüoyange, penphong topu yah peipu noksa phongjong, mission toishao jingne yah peipu noksa phongjong, takatin meiye tampu jingne yah peipu noksa phongjong, mongmei topu yah peipu noksa phongjong, toishao te tai eipe yah peipu noksa phongjong, toinyu nanha shemin lamphi jaowe tamme yah peipu noksa phongjong, aoyin aoshinpu kahta, yoi te moiman-e tampu yo mepu, sheange ngin yah pei yah pei. Hüyange yanha yanmok me, hoilai me, toinyu nanha me, hahiying me, aoyin aoshinpu kahta, yoi te moimanpu she taitüoyange, topu yah pei yah pei. Phapu üyin noksa yelakpe nange moiman pha. Hüyange teme phahuyang phei te, yakyang me peiye ngoh yah pei. Yelakpe ngoikelak hipak jingne iman te-o, yakyangpe nange moiman pha tamshi. Tüopa sheange ngin nang ahngching jalonpu me, jonne paiye nam me no tai eipe, jaowe tamme, minyong pha, moiman yu yoppoi, tüolan-e she Üpa, nang monge yao. Amen. Sai shippu, yah peiye yop ükhümpu shaoshanpalante, mongmeipu minyongpu ngaolan jai tamnang. Sa, hipak lep iye teman-e, yop ükhümpu kih-e, aoyin aoshinpu kahta, tak üshange, hüyange tüopa khümjing yam me pei kema, takpu meilak she ütinglakpu phei, tüopa khümjing yam me pei yah pei. Teman-e yelakpe, aoyin ütinglak-e yop yah pei, iman meilak, hüyange takpalan, shangpalan ngoh yahpoi. Üne, tüome minyan-e yah peipalan, hüyange, tüome peiye ye-okpe, yoiyoi noksa me, treatment te taiye, tawai nok me, ngoh yahpoi, iman jingne, taitüoyange, teman-e yoppha. Kahta kaiye yeje tüoyangpoi, nang ütinglakpu kaiye nang meitam teki she, Kahwang ngao me hüke inang, tüokhei, tenyih, tüome, teman phei, ordained minister lan-a yenang, teman phei, üpa ja ngohnang, iya, tüo te ongyange, tüome yongyange, jon kei shilak jingne, jengha teman-e, tonyai te ngohnang tüokhei, teman ütinglakpu-e, teman moilan-e, takpalan jingne, jamme yoppu kaiye, üne-o takpalan-o, ütinglak-e yoppu kaiye, takpu meilak she, ütinglak-e tankei, sa taowe, Kahwang ngao, ipu phei jam she, takpalan, yak honglak jingne, jaiye tamnang, ütamme, nang noksa jingne, nang hayim huyimlan, nang pheipu yapulan, takpu shangpu, ütam ngoh yahpoi, nang yak hongpu oklak, takpalan, yak honglak jingne, ngao jaiye tamnang. Ükhong üyong yaphaipa, yakshokpa, mikmaopa, ngao ükpa, hüyange ülao kahta ma-e, I tangte pei. Hüyange i yashong me moilan ange tam. Hüyange iye iman meitam. Tüokhei, ükhong üshei aope ngao ikpa ngaopu, yakshokpa meipu, yaphaipa kempu, hüyange mikmaopalan-e ngepu nge yashan hüyange iman-e Israel Kahwang te yi ülaopu pha. Taowa Kahwang ngao ngohnang. Aoyin yong yahpei, aoyin-e yakhong ütam yahpei, yelakpe Kahwang moiman she, hüyange yelakpe imante Kahwang moiman ütam she. Moilan takpalan shotkei, yakhong yange shotkei, üne yoiyoi takpu nyoi jing me yakke tikke numan shot tankei. Panghalan toman moilan takpalan jingne yop ütamlak jingne moilan yonga. Jamshe yopa. Hallelujah. Jao hüyange üyin Kahwang Üpa. Tenap nange jaopa nyoinap. Aoyin aoshinpu kahta. Nangte tinglakpu phei. Tenap tüopa nyoijing me yoppe tampu kaiye. Meiye tamlak she tinglakpu phei, aoyin aoshinpu phei. Nang min me yakhong ütam yahpei. Aohe-o yakyang me taine tatam. Imante takpu nyoijing te Kahwang. Nang yak jonne tamshi. Nang yao, nang laoyo ütamshi. Aoshinpu kahta tüome. Minyanne yahpei yahpei. Iman-e sheite Kahwang. Nange jonne paishi. Tawai nok me lam me ngohpalan. Yoiyoi nok me lam me ngohpalan. Aoyin aoshinpu take shangyange. Minyanne yahpei yahpei. Iman-e sheite-o Kahwang nang yaha jao kaiye. Toloi meipu pha tamshi. Tenyih tüopa nyoijing me. Yoppe tampu kaiye mei te keo she nang saki ngao ilak jingne. Kahwang nangte yoppe tongpoi. Ütam me, internet me laiyange. Tüopa yoppe khümpu me omlak she taiyange ngohpalan te-o. Yelakpe nange iman te-o meitamlak. Shüpshe hüyange toloi meipu pha tamshi. Mapu nang kahtoknyu me nang ngohwante. Yakok yakphaipalan. Mingmao napanpalan. Mingmaopa ngene tam. Yakshokpa po tam. Yaphaipa keme tam. Nange mapu kahta. Meiye tampu nang saki ne meange tamyangki. Aoyin ütinglakpu phei yakhong ütam yahpei wangdang Kahwang. Tenyih tüopa nyoijing mepu, tüopa khümjing mepu manyanpe mo. Nang healing sha imante pha tamshi. Imante takpu nyoijing me yakke tikke ngohpu kenpong te. Kahwang nang üjaopa yakke jonne tamshi. Nange imante takpu nyoijing te nang laoyo ütamme. Nange toloi meipu pha tamshi-o she. Wangdang Kahwangpa yaksha te, take shangpalan, shaoshi shanghapalan, üshei nang shongte yah peiye, nang mepu shüpshe hüyange toloi meiyu-e, Jesu Khrista yaksha te, meitam yu yoppoi tüolan-e shei Üpa nang monge yao. Amen. Shota. Topu sai shüppu ne meno-e, ünyu tak ütinpalan jingne yop-e tampu, nyumpa in charge moipu shaoshanpalan te Kahwange yelakpe moiman shi. Yelakpe teman-e yoppu ngaomük lili woiye yoplak jingne secretary pa te hipak pha tamnang. Jingne wang samphei yangpu, tenyihpu taitam jongnyu. Üne speaker, KBCM lungmeilan-e, woi jim ngohpu Christian ümeilan, Hipak mei jingne Kahwang te minyong pha ha. Üwangne to yoppu ngao mik lili i taishao me, KBCM Bumeinok Shuching, üne KBCM pangnyuha min me, tenyih pei ngohpu shekolan üsheite International Women's Day min me mongmei salam hatüo ngaolan jaine tamnang. Hatüo me ngaomük tenyih hami yangpu kih-e International Women's Day sha yeje hüyangpoi nahalan jingne Children's Day of Prayer hatüo om ngohnang. Tüokhei ngaomük yonge lao ngohnang. Tüokhei ükhong nyi ne tamyange teman jamshe yoppu hipak yahhunang. Chingmei lam linge, Kahwang shishao me saki ne menge, Kahwang te minyong phapu haowe, tenyih om ngohpu shekolan, üjoi üyong, aoyin aoshin pei ngohnang numan, yoi shotpu nyoi me jame yonglak jingne tao request ne mengnang. Chingmei lam linge jame yongkei. Naha ükhoilanpa, yepeipe nok me ngohnang pei tüokhei, iman jingne teman-e yoppu me hei jam ha. Tenyih hatüo nyoijing me peipu shekolan sha yeje. Hüyangpoi kahtoknyu me sheko she ipu aoyin aoshin ngohnang iman jingne Kahwang te minyong phapu nyih. Üne shekolan te minyong ngam peipu nyih hatüo ja ngohnang. Teman-e taitam laowe lingpu yok. Tüokhei me, yoppu ngaomük hatüo me, nyanne pha ngohnang, hatüo ngaomük yayang teman jamshe yoplak. Kahtoknyu me, chingnyoi wante shekolan yaphan te lei wante, yoi yoi noksa, yong meiye namno angpu tokte, khongtap meu, üne Bumeinok jingnyu, tenyihpu joi wan me, shekolan-e yong me, toimei lingpu, taisheng mei shengpu, hatüo lili teman-e ngenang. Tenyihpu society jingne, Bumeinok jingne, noksa jingne, contribution üyong, meitam üyong shekolan-e yahnang. Tüokhei, yelakpe numan üsheite, jempu pangnyuha min me, minyong phapu hatüo ngaolan jaine tamnang. Numan toimei, hatüowa, sha nang kahtoknyu me ngohwante, okpu shinne, sheko üyin ja, Jesu Khrista mükshao me liye. Noksa me-o, khongtap me-o, chingmei lingnyu jane, ngohkei-o she, numan te hatüo ngaolan jaine tamnang Kahwange, numan üsheite, üyin jinglao shangshao, moiman, pha tam phao she hatüo jaine tamnang. Yoppu ngaomük te taiha, ütok me ngohpulan-e, balcony ütok me ngohpulan-e, nahalan jingne yopkei, tao yoppu ngaomük hüke itamnang. Number ja me, nyanne phapu tüo ngaomüklan tao inang. Nahalan mongjang me, monghüm üli, seed of hope, Kahwang ngao, üli teine tampha she yoplak. Nyi me, hayimlan-a, Youngwanpa mepu mot lei. Nahalan-e, iman-a Kahwang mepu she tailak jingne yoplak. Lüm me, kahtoknyu ünu-e, imante yenaolak jingne yoplak. Peli me, nyupalan, nyüoleipulan-e, nahalante Kahwang lamnyu hao oklak jingne yoplak. Nga me, nahalan-e, nyupa lungmei jeyong, woipa woinyulante, wangshem ishe, jonglak jingne yoplak. Wok me, ngaoting hüyange, khakshupu, üyin japong ne, jongne tampha she yoplak. Nyit me, Khrista jingne, kahtoknyu jailei tampu me, meitam yahpu, woipa woinyu ümeilan-e jongne tampha she, yoplak she, ngaomük me, hüke pha ngohnang. Hüyangpoi teman-e, moilan wekpu ne, ngaomük nyi ne hei, yahyange teman yoplak. Shekolan jingne yoplak, ngaomük hüke nang. Shekolan-e khongtap Bumeinok hei noksa jingne, moiman tampu jingne, minyong pha yoplak. Shekolan üshei, yoi üyin Khrista me minshing ngohpu shing oklak jingne yoplak. Shekolan takpu shinleng me, shaoshipu yaphan me, chingnyoi nokshaopu me, shangpu, nyu jalan, juteih me, shange ngohpulan üsheite, Kahwang wong, meitampu, hei toloimei phatam shi she yoplak. Shekolan noksa me, hayim ne, nyamya ne, nyu ne, üpi ne, ngohpulan üsheite, kenpu hei, shüpshapu hei, noksa, namno oklak jingne yoplak. Nga shepupa me, shekolan khongtap hei Bumeinok me, woinyu ne, ngohpulan jingne, mongyongpu yaha phei phanpha shaoshanlak jingne yoplak she ngaomük nganan jing phayang ngohnang. Tüokhei teman hatüo yahyange yoppha. Tüokhei me ütok me ngohpulan-e, ükengnyu me sha taowe iyangki hüyangpoi teman-e yoplak-a nahalan jingne, üyin jilao shangshao yuwe Kahwang te yoppha hüyange, nyuhepa Winshaye hüyange Kahwang te nyamliye jongpu jilalan hüke nahalan hüke jongne tampha she nahalan jingne hüke yoppha. Üne shekolan jingne üyin jilao shangshao moiman yu yoppha. Üne Kahwang shingpu sheko ümei khongtap jingne, üne bumeinok jingne, üne noksa ne menokpu nyuyong ümei ma ngai tampha she, hüyange takha shange jute mong shange ngohpu shekolan te Kahwang mepu toloimei pha tampha she hatüo ngaomük ya teman jamshe yoppu hipak yaha yoppha. Hallelujah, jao yin Kahwang. Hatüopa nyihnyu hipak ümei jingne, Üpa nangte minyong phanang. Tenyih-a shekolan jingne, Üpa Kahwang, nangte minyong phapu, shekolan jingne yoppu nyih, hüyange shekolan te minyong phalak hatüo nyihnyu jang ngohnang. Tenyih hatüo KBCM bumeinok me ünyu nyalan, ünao yimlan, hayimlan, sheko, aoyin-o shin pei ngohnang. Kahwang nangte iman jingne minyong phanangki. Takhei te ne meng, jute mong shang, lihimapu, sempu yene temyange, toloimei mongmei phei, Kahwang mükshao me liye, noksa ne meno anglak jingne, khongtap ne menolak jingne, bumeinok jingne, Üpa Kahwang toimei lingpu shekolan japo ne menglak jingne, nang yelakpe moiman tampha. Jao yin Kahwang, ünyei ne, tenyih jilalan, nahalan jingne, yoppu nyih ngohnang, O jao Kahwang, hayimlan, Kahwang shinge, yuyin phayin jaiye jongne tampha. Takhei te ne meng, lipu mahpu, shanga shaoshi, sempu yene temyange, jilao shangshao phei ange tampha. Shinge mane, ok shange, nalange, Üpa Kahwang khongtap jingne, wünyu woipa ümei ne menglak jingne, bumeinok wongpong me jonpu, naoya naoshi ümei te jonglak jingne, nange hayimlan te moiman tampha. Tenyihpu Jesu Khrista min me, üyin khongyak sata tampha. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah, jao Kahwang. Nahalan jingne nangte minyongpu phanang. Nyuyin payin jaiye, Kahwang shinge, jonglak jingne, hayimlan te nange jute ümei pha tampha. Takhei te ne meng mepu yene tampha. Hüyange kahtoknyu me shinge manpu wongpong, tüokhei konjong malam, hayimlan te nange pha tampha-o she Kahwang nangte phanne pha yoppoi. Jao yin Kahwang tenyih-a, shekolan jingne nangte minyong phapu nyih, nangte yoppe kümpu nyih. Shekolan te minyong phapu nyihnyu ümei ja me, KBCM phang me ngohpu, nyu nyalan, nyanaolan, hayimlan, hatüopa nyoijing me, yongmei pei tam okpu jingne Kahwang nangte minyong phanang. Hatüopa nyoijing me pei yenangpulan jingne-o Kahwang nangte yoppoi. Takhei te ne meng, jute mong shang, lihi mahpu, tu meng, sempu yene, jilao shangshao phei, toloimei mongmei phei, ange tampha-o she Kahwang nangte yopnangki. Khongtap jingne wongpong ne mengpu, bumeinok jingne wongpong ne mengpu, sheko mapu Kahwang nange moiman tampha she yoppoi. Iman ngohpu kaiye noksa me mongmei ngohnang, noksa me monghüm ngohnang, noksa me toloimei ngohnang. Tüokhei, iman ngohpu-a, wangnyak kenpu me wangngai ümei jane te-oklak jingne, Kahwang nange hipak phei me moiman tampha-o she, Nazareth Jesu Khrista min me yin Kahwang yak sata phan pha yopnang, hatüolan-e she Üpa nang mongmei ye. Amen. Kahwange numan üshei te moiman tamshi. Yoppu ngaomük lili yahyange yop ütampu secretary pa te mongmei yahnang, Kahwang yelakpe moiman shi. Sha teman-e Kahwang ngao jaipu hipak ngohlak tüokhei moilan-e yoi shotjing me mengha-e shihupu mong phei yejepe shot kaiyo sha tüo i tamnang. Sha Kahwang ngao yahpeilak jingne speaker te hipak pha tamnang. Moilan te nyih mei. Hüma taowa jente wangsham pha ishi teipu tenyihpu jongnyu, ünyu pastor in charge pa me woiyange shaoshanpalan, shaoshannyulan, stafflan, ünyu reverend pa me woiyange, tao khümjing te aoshinne tenyih Kahwang ngao jailak jingne, yoi toishao ange tüohyange, nok ange tüohyange, Kahwang nok te jamshe Kahwang te minyong phayange yoplak jingne, aoshin peiteki, moilan-e Kahwang te minyongpu pha, ünyu online me laiye ngohpalan-o ngoh oklak she teinang, numan-o yoppu phei, man jamshe, hatüo nok me ngohpu jali taiyange hatüo service hatüo kih-e tailak jingne numan-o yoppu me yelakpe ngohkei she tüo jaine tamnang. Ünyu manphei secretary üje ngaopu kih-e tenyih-a International Women's Day hatüo ngohnang, tüokhei nyulan üsheite Happy Women's Day hatüo yelakpe jaine tamnang. Ünyu tenyih-a NBCC calendar me, ünyu KBBB calendar me, ünyu teman KBCM calendar me, NBCC-e phapu hatüo nyanne ngohpu me, Children's Day of Prayer she, nahalan jingne yoppu nyih sheyange iman-e theme ne phapu hatüowa Seeds of Hope, hatüo monghümpu üli she hatüo theme ne hatüo phayange ngohnang. Tüokhei hatüo me yaphanyange Kahwang ngaolan tamhane tailak jingne tao hatüo kih-e tamme peinang. Moilan-e mong me yoppe tankei she hatüo i tamnang. Seeds of Hope, monghümpu üli sheyange 1 Corinth chapter 3, verse 6, hatüo phayange ngohnang, tao ikening. Taowe üli tei, Apollos we üphao te yeng shoke tam, hüpoi Kahwange üphao-a jongne tam. Hatüo nahalan jingne yahpu theme me, ünyu Bible chapter verse-a hatüo phayange ngohnang. Hatüo te lei taiwante, Paul-e Corinth kahtalante, Corinth pu monok mepu, Kahwang te ütinglakpu Corinth kahtalante, imante ngaopu, hatüowa, iye Kahwang ngaolan-a, iman kahtok me, Corinth kahtalan me tei tamyangki, Jesu Khrista pungao ümei hatüowa, iye üwangne nyüowe, hatüowa tüomepu kahtalan-e yahyangki. Üne hatüo jonge tamlak jingne namnopu-a, i yenang wante Apollos, iye namnoyange. Iye tei hüyange Apollos-e yeng shok, hüpoi jongne tampu-a Kahwang she. Credit-a imnyi-e yeyah. Paul-e-o yeyah, hüyange Apollos-e-o yeyah. Imnyi-a Kahwang shongningpa nyi hei, hüyange teipupa hei, hüyange yeng shokpupa hei, hüpoi jongne tampu, jonge yane tampu, üphao ngaine tampu, hatüowa Kahwang üja she. Corinth pu monok kahtalan, iman-e taowa Paul ükhong üja, taowa Apollos ükhong üja she imanpa me yesheipe, kahtapa hei liyange, woipapa hei liyange, hatüo ki ngohwante, hatüo kih-e yeje ja she iye nyüopu hatüo üyong ja. Hatüo ngohnang. Hüyange, hatüo iye tei tampu-a, Kahwang ngaolan, kahta mongjang me tei tampu hatüo jeng inang. Kahwang ngao-a üli ümei, Kahwang ngao-a üyin ngao, hatüo ne ngohnang. Psalms 127:3 me, hayimlan-a Youngwanpa mepu hinghao motlei she. Nyulan-e, palan-e, toman-e taipu-a, hayimlan-a, yoi jing shaha kih-e taiwante, meimei yepo okpu hatüo ngenang. Üyang, ütingyang, Kahwange phapu hatüo hayim, nang motlei ne phapu hatüo hayim ngohnang. Hüpoi Kahwange moimanpu hayimlan-a Kahwang jingne, she nange tailak hatüo ngohnang. Hatüowa üte Kahwange phapu, hatüowa Kahwang hayim, she taiyange nahalan te paolak hatüo jeng inang. Nahalan, hatüowa Kahwange mongpupa me jongne tamlak. Kahwange lengpupa kih-e, Kahwang te kenpu me, Kahwang te ütinglakpu me jongne tamlak she hatüo nang ken hei mong me, naha puwante, naha jongwante, naha sape ngaiwante, hatüo nange Kahwang üha. Hatüo nange Kahwange moimanpu hatüo, i jingne mu tao paolak shepu hatüo mongjang, nang me üme hatüo ngoh tamhupu jingne, Psalms 127:3 me. Hatüowa Kahwang mepu hinghao ja yo. Kahwange phapu hatüo hinghao ja yo, nange meimei paoya yo she ipu ne. hatüoke nyanpu ngenang. Tangao üpong 22:15 me, nahalan me hüke nga yonpu, ken yetingpu toi lingnang. Hüpoi meiye shom aipu kaiye iman nyoi ngoh wanglam hangke ngohlak nyüowe tamnang. Nahalante kuhlak yenyüo, nyupa-e. Nahalante ngaole ilak yenyüo. Hüpoi ngai taipu khei. Iman me hatüo ngai tainang. Nahalan me nga yonpu hatüo ngohnang. Nahalan me ngao yejaipu hatüo ngohnang. Nahalan me ngaole ipu ngohnang, kuhupu mongjang ngohnang. Hüyange lo taihupu mongjang ngohnang. Hüpoi hatüolante nange aiye, shome aiyange namnopu ne meng kema, Kahwange mongpupa kih-e jongne tampu oklak üja. She hatüo temante ngaopu hatüo ngohnang. Henson üpong 7. Henson 6 ünyu 7 me, tüolan-a nange nang haheinaolante yelakpe nyüotüoh. Aope nang nok me shotte ngohlak ei, hüyange nang lam me kemwante, hüyange aope nang shillengte onglak ei, hüyange nange toi ling janglinge tüolan jeng yelakpe nyüotüoh. Henson me nyanpu sha moilan jayange tao inang. Nanga model ümei jane ngohtüoh she nyuheipa te. Hüyange ipu ipi yimlante hatüo kih ipu ne ngenang. Hatüowa shot wante-o nange imante Kahwang jeng, Kahwang meipu jeng nyüotüoh. Shilleng te ongyang yo, tüo me-o tüo kih-e ngaotüoh. Kemjang kem yo, Kahwang meipu jeng tüo kih-e ngaotüoh she ipu hatüo taiye taiwante. 24/7, nanga hayimlan shishao me, heshikema yoi hule huyimlan shishao me, model jane. Üpu kih-e ngohya ilakpa ne, üpi kih-e ngohya ilakpa ne, ünyu kih-e ngohya, üpa kih-e ngohya she ilakpa ne, nang üyin-a tüo kih-e ngohya. Üne-o hatüowa imante pa jai tamtüoh, nang me talak. Hatüowa nahalante pa jai tamyange, hatüo me iman jongne tamtüoh shepu. Kahwang ngao ja hatüo kih ngohnang. Hatüo me yaphanyange Israel pungao te lei taiwante. Iman-e, iman hayimlante ngaopu-a. Toman-a Kahwange li ngaipu jat heli ja, üwangne hatüo ipu yang. Kahwang, üyin Kahwange li ngaipu jat heli toman-e ja yo. Teman-e ja yo, she tüo kih-e nahalan-e nyüowante. Iman me hatüo wangdang Kahwang hüyange imanpa me hatüo connection müm she ngaiye taipu hatüo iman me hatüo ngohnang she inang. Kahwange li ngaipu jat heli hu hayimlan-a ja toman-a she, nyupawe hüyange ipu ipilan-e hayimlante hatüo kih ngaopu. Hatüo mongjange nahalante tüo kih ngaowante iman mongte hatüo onge taipu. Teman-a Kahwange lipu jat she iwante hatüo me mongyongpu ngaipu. Hatüo me Kahwang phei divine connection hatüo ja ngai taipu ngenang. Hatüowa ipu ipi hüyange inyu ipalan-e nahalan-e nyüopu jeng inang. Hüyange iman lene taiyang phei hipak me Kahwange imante hangke yinne pei. Ütak yengjing kaipu. Hatüowa Kahwang miracle. Kahwange kaine mengpu, ipu yimlante Kahwange lamwoipu, hatüo jeng nyüonang she inang. Hatüo kaiye nahalan. Iman ütu ja haowante, ütak yengjing kih-e, hangke ye ipu yaphen ja haowante, üpu yimlante-o Kahwange jamme peiyangki, hatüo Kahwange sha-ao üte jamlak. Hatüo mong iman me ngai taipu shepu yang. Hatüo kih-e Kahwang meipu, imante nyüolak jingne nyinge tampu hatüo kih-e nyüonang she inang. Hüyange long mepu, yeng ngai tamyange. Phih kahtok me kem ngohwante, yeng yenangpe hatüo kih-e iman shaoshi ngohwante, yeng ngai tamyange hatüo mepu yingpu. Hatüo ngaowante, kahta püm jingne wongpong neng mengpu haying üshei jingne nokpupa Kahwang she iman hatüo kih nahalan-e kap-e yahnang. Hatüo kih-e ütinglak-e yahnang she inang. Tüo jingne iman hahlak yinglak hatüo jingne-o meiyange mongshangpu yenang. Hangne Kahwange phaklak, Kahwange jamklak, Elijah hipa te kro, hatüowa yahpei, an yahpeiyange phapu, hatüo kihpu imante nyüonang. Hatüowa Kahwange iman ngohwante, üyin ngohwante hayinglak sheya, üyin Kahwange phalak üja she, monghüm-e tampu, nahalan mongyonge tampu. Hatüo iman-e nyüonang she inang. Hüyange Jericho chingnyu, toi tapu, iman me long heila yenang. Hüpoi Kahwang ngao jaiyange, Jericho chingnyu yashalak ne tüoke wall yongyange, long wall yongyang ngohpu hatüowa Kahwang ngao jaiyange iman hatüo neikon wante, Jericho chingnyu toi tapu hatüo jeng ngaonang she inang. Hatüo ngao wante, victory belongs to God. Hatüo nahalan me hatüo mongjang me hatüo peinang she inang. Hatüo ütinglakpu, hatüo iman me nyimnang she inang. Okpupa wangdang Kahwang mepu she long heila-e yeje. Okpupa wangdang Kahwang mepu hei ngohnang she nahalan-e yonge mongjonge yong okpu hatüo iman me hatüo ngohnang she inang. Hatüo shaha yejepe üne-o, Kahwang ngao yejaipu ne meng kema, hatüo kih-e ngailak üjai-o she nyüopu hatüo yo mepu ja. The consequences of not obeying God. Iman-e Kahwang ngao yejaipe, Kahwang kahtalan-e jeyahpe yoi, Kahwange lipu jane jeyahpe yoi, Kahwang ngao yejaipe ngohpu ne meng kema, mahlak üjai-o she nyüopu yang. Hatüowa boundary, hatüo longyi hit te tampu, hatüo kai kema, mayalak üjai-o she imante hatüo nyüopu-a ma ngohnang. Hüpoi hatüo yo mepu ja, Korah noksa, Korah huha yimlan jeng ngaopu hatüo ngenang. Korah huha yimlan, Korah woiyange isheko hayimlan, hüyange iman üyin shai jipe tunyu nanha hatüo khongküm Kahwang ngao yejaipe ngohwante, Mosa woipu phang me yu omlak jingne iman-e iman mongpupa kih-e Mosa phei laiyange tüoke ngaiwante, Kahwang mong yemeipu ne meng. Hüwante iman-a üken ja me tüoke ngohne tam, Korah hüyange ipheipulan, shekolan, hayimlan, tunyu nanha üken ja me angyange, hüyange ülaolan-a üken ja me tüoke ngohwante, kahtok phap ngai. Kahtok phap ngaiyange, kahtok üju kaiyange, hatüo me Korah, i tunyu nanha, hüyange i huha yimlan, khongküm hatüo kahtok ümong te onge tai. Hüyange hatüowa üne-o kap ye. Hatüo pungao nahalan te nyüopu yang. Hatüowa Kahwang ngao yejai kema, Kahwang kahta ne jeyahpe yoi, hatüo kih-e nang phalak üjai-o she nahalan te hatüo kih-e nyüopu iman wanglam me hatüo ngohnang she inang. Tatngao 29:15 me, nahalan jingne tinge tampu, hüyange win jaine tampu-a meinang, hüpoi naha ja, iye hangke tai hüke shaha kemne tam kema, i kaiye yoinyu wao tao ne tamlak. Tatngao 39:15 me hatüo ngohnang. Naha i taipu taipu kih-e jongne tam, i hangke ngoh-o hatüo kih-e ngohne tampu ne meng kema, ünyu nang te hatüo naha wao taopu yah peilak üjai-o shepu hatüo ngenang. Nyu hei nyanne ngohnang hüpoi payim te-o hatüowa peikelak. Kahwang ngao me yaphan yelingpe, iman-e taipu kih-e kemne tamyange, imante tinge tampu-a yenang, ngijang ngi-e tinge tampu-a yenang, paojang pao-e tinge tampu-a yenangpe, jongkhan jong jongne tampu ne meng kema, nyih ja, nang hayim jingne nang wao taopu halak üja she hatüo Tatngao-a saki phapu hatüo ngohnang. Kahta ütam me, yoppu jeng me nyanpu hatüo, English me nyanpu tao hatüo ke ihunang, yoppu jeng me. It is possible to pray and not really depend on God, but it is possible to depend on God without praying. But it is not possible to depend on God without praying. Hatüo ke English ngao me, tüo ke kahta tamme nyanpu hatüo yonge meipu jingne tüo nyanyange peiyange hatüo i tamnang. Hatüo me Konyak me lap kema, yoppu-a oklak Kahwang te monghüm yenang yahpoi. Hüpoi Kahwang te monghümpu-a yoppu yenangpe ye-oklak. Hatüo ke Kahwang te mong yehüm yahpoi teman-e yoppa yoppu khei. Kahwang te lan she monghümpu yenang yahpoi yoppa teman moilan-e yop oknang. Hüpoi monghümpu taolak jingne yeyop-a ye-ok shepu yang. Yopne kemwante Teshin lungmei naoya naoshelan yoppu yo-ok. Jamshe yop pha sheo she iyange yop wante, inyu ipa hei yop. Hatüo kihpu üken üken me tüo kih-e haonang. Nahalante ütingpa me monghümpu üyong phei, Kahwang te yoplak hatüo nyüolak-a, Kahwange nyuhipa tomante wong pha ngohnang. Hatüo wong toman-e jone paipu oklak jingne ünyu nang hei tao toman monghümpu üyong Kahwang me anglak ne ngohnang. Country ja, Christian country ja ngohnang, tüome YouTube me leiye ngohwante hatüo Christian naoshe ja. Iman country me Kahwang shingpu, ünyu Kahwang ngao me jongpu jalalan hangshin ngohya pei she iyange iye tok leipu ja yahyangki, hatüowa chingyang te i kem ngohyange, chingyang te kem, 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 kem ngohyange, naoshe ütam hawante, nange Bible chapter, Bible mepu, nang memory verse ja, nehoi ikei ja she iwante, ye-ok. Ünyu ülao ken ja te taiyange, marketplace te taiyange, tüome, naoyalan ütam haopu te, nange Bible mepu memory verse ja nehoi ikema tao ngin, teshin nang te phalak ei she itüoh, hatüo ye-ok. Nange aohe she te Christian ei she. Yenyüo tüopu jingne yeshingpu. Tüo jingne Christian country ja ne jia pyoi tüome ülao religion pa shewang, shewang, shewang she. Ünyu sheja, sheja je taipu hatüo country ja. Hatüo kih-e naoshe ja kaiye, iman country mepu naoya naoshelan-a Kahwang ngao me jongya pei she hatüo ke yamwante yetüoh. Kahta ütam meimei-a tüoyangki, hüpoi maximum naoya naoshelan ya, teshinpu Bible ngaolan yashan meipu hatüo ngaolan ma ngohnang hüpoi, hatüo mepu ja nehoi juteih me ye-ang ok. Hatüo failure-a aohe-e hahlak. Hatüo aohe kaiye she kema nyuhipa te mu lei ipu khaiya. Tüo jingne nahalante nyüolak, Kahwang ngao me jonge tamlak hatüowa teman toishao yang she nge okpu hatüo ngohnang. Bible te lei taiwante tüome win shaiye, yepha, win shaipu yenangpu hayimlan she. Undisciplined children. Win shaipu yetüope jongpu nahalan sheyange. Lei taiwante hatüo me Eli ngenang, ünyu hatüo me Samuel ngenang. Eli, hatüo jeang me 1 Samuel 3:13 te lei taiwante, ihalan-e phoi wompu iman nying nyingke yahpei, hüyange iye imante lakne yetam. Hatüo Eli-a Kahwang kahta ja khei. Teman moilan Christian kahta ngohnang, bapti yang phei. Üpa haya üjaomen me bapti yange, Kahwange mongpu pa kih-e ngohlak jingne ngangpu teman moilan ngohnang. Hüpoi, ükhong jingne teman-e hipak win wante, naha te yepaope yengohlak hatüo, tao i taiwante hatüo mikshao me li peinang. Society ma pangnang, NGOs ma pangnang, ükhong ükhong ma pangnang, yoi office me, business me, tüoke nan ma phayange, hayimlan jingne nan yephape ngaiwante, hayimlan paowe ngaipu hatüo ngenang. Eli-a tüoke ngengpa jane ngohpu yang hüpoi, i hayim nyi Hophni hei Phinehas nyi-a, phoi wompu yah peipu hayim nyi ne ngohyangki. Hüyange imnyi-o tüoke wihok sapju me liyangki. Imnyi lipu jaiyange ipa-o tüome blüp she toi tayange lipu hatüo i taiwante hatüo ke nyanne ngohnang. Samuel jeng me ünyu 1 Samuel 8:4 me lei taiwante, Israel lungmeilan Ramah te pei, nang hanyi, nang lamnyu me yekem. Sha-a ülao jatlan me ngohpu kih-e teman ngao phalak tomante ahngpa ja yahkei. Samuel hipa, iyo, i hayimlante meimeiye yenyüopu ne ngenang. Tüo jingne hatüowa congregation, Israel kahtalan-e pa hei ngepu khei. Israel kahtalan-e i hanyi yemeipu. Hatüo jeang iyange Samuel tangte peiyangki. Nang hanyi-a, nang kempu lam me yekem. Tüo jingne nang hanyi-e, teman-e woine tatam hapoi, ülao jat hei lilan kih-e teman ngao phalak jingne ahngpa yahkei. She ahng ükong wangpu-a hatüo jeng me wangpu ne ngenang. Israel me ahng yenangpe ngohyangki. Hapoi ngao yejaipu, üne-o woipa yemeipu me, tüome ahng hüko hüko wongpong üja she iyange, Israel kahtalan-e ahng yahkei she ipu me, iman-e kahpalan-e woiyange, hinyu hipalan-e woiyang ngohpu jat hei li ne hei ngohshipu. Hapoi hinyu hipalan, üne-o Kahwang kahtalan hatüo kih-e, hayimlan te yepao yemanpu me, hatüowa ma-a tamyange ahng shotjing tüoke Israel me ükong wangpu ne ngenang. Tüo jingne, nyu heipalan, teman yekin tingpu ne meng kema, society-a, teman hayimlan-e menge tamlak. Teman yekin tingpu ne meng kema, teman khongtap, hüyange teman hanghe ne jepu ükhong, hatüowa nahalan jongpu menge tamlak hatüo ne ngenang. Hatüo tokte yoi üyin, iman üyin-o monghüm yenangpe hatüo kih-e tailak hatüo ne ngenang tüokhei. Kahwange, nang hei tao temante tüo hinghao nyüo lelak jingne, hüyange nahalan Kahwang ngao, hatüo iman mongjang me nyanne tamlak jingne hatüo hinghao-a nang me ngohnang, ümei ngohnang, hatüo jon okpu phei teman tailak ne ngenang. Kahta ütam me nyanpu hatüo taowe yelakpe ihunang. Kahshih-e nahalan mongjang me ümeng üli, hatüowa monghüm yenangpu, kenpu yenangpu üli, hatüo manteipe Kahwang ngaolan taiye tamlak yang. Kahta ütam me nyanpu hatüo taowe nyanne yahpeinang. Kahshih iyo hayimlan jongpu-a Kahwang shinge jonge tamlak jingne iye yeleng. Tüo jingne iyo i üli tailak jingne monghüm yenangpu üli, nahalan me monghüm ma ütamlak üli, kenpu yenangpe ngohlak üli, telalak üli, hatüo kihpu nahalan te kahshih-e manhanpe, nange Kahwang ngao me nahalan-a jongne tamtüoh she nyanpa, nyanpu kahta ütam me tüoke nyanpu hatüo ngeyangki. Tao hipak ütan ja jingne, ülao city ja me tüoke ngohwante, the last resort sheyange, hatüo truck sapalan ahngpu hatüo nyoi me councillor ja liye tao tüoke ngohyangki. Hatüoke ngohwante North East mepu shempa ja, ite taowe paoyange i tüoke liyangki. Hüyange i tüoke lipu hatüo manga, ipuwe, hatüo city me jamu tüotüoh, ta in ngoh she ipu mongmengpu. City te lai nyüo ne shonpu yang, iha, ihu-a. Tüoke shonpu-a yepa yewaipu me ngohyange, hatüo naoshipa HIV-o taoyangki. Hüyange i yonge takyange, hospital te taiyange tao ite namno yange-o tüoke ngohyangki. I liwante, mango ta in ngoh, tüo me hei jamu tüoh she. In okha shepu khei iman-a. Iman hisap me in okha shepu. Hüpoi mongmengpu haoyange, ta in ngoh sheyange tüo me, tüoke mupu hatüo ngohyangki. Yonge monghümyange, tüoke lai minman kei she ipu-a nyong kelei she, hatüo me lipupa hei yah peipu te ipu mongmengpu hatüo, city ja me tao toiling ngohwante hatüo üphei haoyangki. Ünyu lai te lei taiwante Jeremiah 35:6 me lei taiwante, Rechabite she minyange iman puhu yimlan. Hatüo puhulan-e, Jonadab she minpu hatüo payongpawe, i hayimlante, i huyimlante, numan-e yu yeyinglak üja yo. Wuwüng ti numan-e yeyinglak üja yo, tao yo yeying. Nang yo yeyinglak üja yo, nang hayimlan yo yeyinglak üja yo she nyüopu hatüo me, khak she ngohpu hatüo pungao-a, Jeremiah lai me nyanne ngohnang. Rechabite sheyange iman puhu nyahtap. Numan nokphong kahta, she kema numan nokphong puhu me nange hatüoke üjengpa ne, üpu ne, üpi ne, khak she hatüoke hayimlante nyüopu, yonge ngangpu üyong phei. Hüyange yopjang yope, nyüolak-a yonge shupu tonyu üyong ja ne ngenang. Mark 10:13 to 16 te lei taiwante, Jesu tangte inyu, ipalan-e hayimlan yah üpeipu hatüo ngenang. Jesu kahtoknyu me toiling, tüoke takpalan meiye tam, hüyange mongshang mongmengpalan iman toloi meiye tam, hatüoke kahtoknyu me i ministry ling wante. Jesuwe min jonne, Jesuwe jonne tamhupu jingne. Jesu yak-e i hayimlante jonhu-e tamhupu jingne. Jesu meipu shingyange. Jesu me meipu ngohtüohpu jingne. Jesu-a Kahwang ha she shingyange tüoke nyuheipalan-e i hayimlan Jesu tangte yah pei. Yah peiwante kahta ütam me tüoke nahalan-a peine tatam she hatüoke shunge taipu she inang. Hüpoi Jesuwe nahalan ütangte peine tamtüoh sheyange, Jesuwe imante jonyange moiman-e tampu hatüo pungao Mark lai me hatüoke nyanne ngohnang. Jesuwe jonyang phei, lep taipu ja me tai taiwante, Jesuwe jonyang phei hatüo naha-a mei mu jongkelak she tainang. Inyu ipa yah peipu khei Jesuwe min jon keine. Jesuwe moiman yang phei hayim-a, Jesuwe jonyang phei naha-a lungmei ne meng yahpu-e, wunyu ne meng yahpu-e, wupa ne meng yahpu-e, Kahwang moiman phang me, Kahwang shüpshe phang me, Kahwang kenpu phang me jongkelak she tainang. Ünyu Mark 8:36 te lei taiwante, kahtoknyu üshei okyange yaha mahpu-a hanghe kao she. Kahtoknyu üshei okyange yaha yenyipu yetüopu ne meng kema hatüowa hanghe kao shi she Mark lai me hatüoke nyanne ngohnangki. Sha hatüo me shotpu apu apilan, ünyu üpalan, teman-e nahalante, hayimlante shinge manpu yamlak jingne, shemei shemeipu nyoi te shonnang. Hüyange ok-e tailak jingne, shange tailak jingne teman-e nyüonang, hüpoi Kahwang ngao ütingpa me nahalan mongjang me hanne yetampu ne meng kema, iman ok-e shangpu jajang japu ne he mengkelak. Kao ne-o yemengkelak. Hüyange kahtoknyu me hüke longpu-a ngohkelak. Hüke longpu-a, kahtoknyu me ok-e shangpu-a, teman shaha ne yejipu khei. Hindu pa-o yong haknangki-o. Muslim pa-o yong haknangki-o. Ülao Jesu Kahwang yenang she ipalan-o yong hüke longnangki-o. Scientist ne-o iman mengnangki-o. Kahta tamme iyangki, kahtoknyu-a ngangpupa jing. Hatüowa üting, hatüoke ngangpu jingne tüoke sheme lamphei me ok-e shange tainang. Hüpoi, nang hei tao teman jingne-a, kahtoknyu me ngohwante hatüo wange ngoi ngohlak hatüo yonge shupu ngohnang. Hatüo tokte shenyeipu ne-a, nang hei tao teman-e tailak-a, taowe, hayim me, huyim me, Kahwang ngao taiye oklak jia pei. Üli ümei, Kahwang ngaolan ümei, yenyipu ngaolan ümei, iman mongjang me, shelupupa mongjang me, ütingpa me taowa hatüo taipu oklak jia pei. Hatüo te hei teman-e mong shephalak ne ngainang. Hangne, town akpu, apu apilan li shopu khei. Mon town akpu, iman-o shaji, imante hipak ngoi taowe, tai shopu. Ange tüopu khei. Sha teman-o hatüo ke ngohnang. Teman-o ange tüoyange tai mahlak hatüo-e ngohnang. Jenjen te ngohlak-a yaha-e ngohpu yang. Jenjen te ngohlak-a Kahwang phei üjao chingnyu me, toloimei nyoi jing me, yaha, hatüo ngohlak hatüo hei yang. Nang ütinglakpu kaiye nangpa wangdang yao. Hüpoi nange nang ha te, nang hu te, Kahwang ngao teili ümei yetei tüohpu jingne, kahtoknyu mepa okpu shinne wangngoi ngoh tüoyange, nang phei wangdang me i yehupu ne meng kema nang hangshin mong taklak no. Sheyongpu-a teman-e competitive world, hatüo challenging world ne meng tüoh-e, hatüo shaha te jange taiwante, Kahwang ngao teilak, hatüo yepilak jingne hatüo inang. Li-eipe puheipalan, li-eipe nyu ne jia, pa ne jia, pu ne jia, pi ne jia, hayimlante taoya, Kahwang teili-a yong meiye tei tamte keo she, taiyange, lilak hipak ngoiwante hatüo ke li taipu ne meng kema, hangshin shimei yao mapu, hangshin mongmeilak. Hatüo hei Kahwange lengpu ne mengnang. Hatüo hei Kahwange mongpu ne mengnang. Kahtoknyu me, hangshinne kapom yahpu yoi, yaha yenyipu yetüopu ne meng kema hatüo hanghe kao shi she, hatüo ke nyanpu ngohnang. Kahwang me nekyange ngohpu ne meng kema hei, hatüowa üliya teman-e phapu oklak. Kahwang me nang hei tao, teman neke ngohpu ne meng kema, hatüo pa jaipu-a oklak. Nang hei tao, Kahwang shüpshe phang me, Kahwang kenpu shingyange ngohpu kaiye, hatüowa hatüo kih-e, hayimlante, huyimlante, hatüo kih-e pa jaipu oklak hatüo ne ngenang. Keme taiwante, Mon town te lei taiwante, Naga kahtok te lei taiwante, sheyongpu inyu ipalan, hayimlan jingne mongshangpu ngenangki-o. Hayimlan taiyange, yeshipe ngohpalan ngohnangki-o. Hayimlan taiyange, tak-a taiyange, ngao yengaipe ngohpalan ngohnangki-o. Jaja phei shemeipu-a Kahwang kenpu, hatüo nahalante. Iman menge man taipe. Iman ünyong lam te man taipe. Sha-a nyüolak hipak me, khakshuwe. Nahalan te Kahwang ngao me, jonge tamlak jingne. Nang hei tao teman-e yonge yoplak hatüo ne ngenang. Nahalan jingne, phene phayange, nyüolaiyange, hipak winyange, Kahwang ngaolan, Kahwang üli, üyin ngaolan üli hatüowa iman mongjang me tei tamlak hatüo ne ngenang. Nokja te yopne taiyangki. Tüoke yopne taiwante, naha-a wangpeng nyi man ngoipu naha. Inyu yenang, yinjing kahtok te tai ma, toilinglak jingne. Ipa yenang, ipa-o yinjing kahtok te toilinglak je tai ma. Wangpeng nyi man ngoipu naha, i noksa kahtalan phei tüoke. Hüyange yinjing kahtok me ipa-e, hatüoke yopne hing taitüoh she inangki sheyange yopne taitüoh yangki. Yopne peiwante naha te leiyange yonge sapyangki. Naha te leiyange yonge yayingyangki. Inyu ipa phei kenyange ngoh ha shepu khei. Inyu ipa namno ngoh ha shepu hipak khei. Hüpoi hangke ipu yaphan ja me, ülao yinjing kahtok te nginna ne taiyange. Naha te leiwante yonge yayang. Hüyange tüome ngohpu kahtalan ipu-a, yaning 12 baji, 1 baji me laoyange, ünyu üpa she laonangki. Ünyu te phone tüoh, üpa te phone tüoh she iyange laonangki. Hüyange, hatüo kih-e takyange, ünyu ya hüyak hatüo kih-e, wünge mahyange hatüo kih-e ngohnangki sheyange. Pa hei jai tumi pei tüohyange, yoppe tüohyangki. Inyu ipalan jingne yopyangki, hayim jingne yoppe tüohyangki. Ünyu üpa nangpa hipak phe me hayimlan phei ngohnangki. Shao nokte yange hayimlan phei mu nang ngohlak. Hangke ye ipu-a taipu jeng inang, inyu ipa nyi taipu-a, nginnalak jingne taipu. Hangke ye ipu yaphan me. Nangpa, iman jingne-o, yoppe jam ngohnang. Nangpa sha-a ye tao, sha ngaopu kih-e, sha-a yeyange hayimlan phei nang ngohnang, ngohlak. Hatüo hayimlan te iman mongjang me, Kahwang ngao nange, taiye yetamlak he tamlak shi. No. Hatüo nahalan te ütingpa me yopjang yoppe. Kahwang ngaolan-a, nange taiye tampu ne meng kema, wunyu te ngoiye, wupa te ngao ngoiye. Hatüo mepu iman yeyanlak she üne-o üjao lai kai saki phapu ngohnang ja yo. Ütingpa me, nange Kahwang te yopyange, Kahwang ngaolan, naha mongjang mang nange taiye tampu ne meng kema. Hatüo mepu i yeyan kelak. Hüyange i yenyipu tüolak hatüo i ngohnang. Okay. Tenyih nahalan min me, tamme peipu Kahwang ngaolan, hatüo ke nyüo tamnang jaipalan moilan te Kahwange moiman pha. Kahwang ngao üli tei tamtüoh shipu me yaphanyange, hayimlan te pao tiklak, nyupalan tomante yong meiye nyüo lei tampu, nyüo leipa te mongmei yahnang Kahwange nang üyin ninok noksa te yelakpe moiman shi. Ünyu jaiyahpulan toman-o sha jaiyahpu hatüo yejipe, hipak phepu me nahalan te nyüo leilak jingne toman-o hüke tim me ngoh ha-o she, hatüo ngaopao jaine tamnang. Toman-e sha toi tim me loklak hymn number 203, 203. Hatüo ipkei. Ep sopu ne meng ma moilan jamshe yong-a. Sa toitim me teman moilan jamshe yoppu hipak ya-a sholak ngohnang. Taowe hipak lepipu me yonge mongmeiye leipu worship team lante, tenyihpu taitam müktishiwa tamme lok ülei tampu worship team lante yonge mongmeiye minyong phapu ngao jaine tamnang. Ünyu tenyih teman-e yoppu ngao mük me yelakpe iman jingno yoppu me om ha. Hipak lepipu me iman üyin meiye ngoh tüohpu te, iman-e lok ülei tüohpu te, teman hatüo kih hongli mongmeiye ship jimpu ngohnang. Tüokhei kahta jano tak üshangne tatam, yok yeshangpu yaphan haone tatam, hatüo kih-e Kahwang müktishiwa ngohlak jingne imante üyin ümei moiman-e tam shi she, teman-e iman jingno hatüo kih-e yop om ha. Ünyu tenyih teman phei associate pastor pa kaiye yong meiye hayimlan te pao tiklak Kahwang ngao me yaphan yahyange, nyupalan temante hangshin nyüo lei tamyangki. Israellan-e aope nahalan te teman-e Kahwange yinne tampu jat üli ja she, iman juteih me hatüo Kahwang ngao üli taiye tampu kaiye, Kahwang shingpu me iman jongpu hatüo me yaphan yahyange nyüo leinang. Teman-e hipak lao linge yop üküm me ngohyapoi hayimlan te Kahwang ngao mei me yenyüo yeleipu ne mengkema teman hayimlan-a pange pa tailak. Tüokhei me teman moilan-e tenyih jaipu sa yeji hatüo ngao kaiye noksa me teman hayimlan te nyüo leipu oklak jingne, Kahwang üjao yaha wong yah kaiyo she teman hatüo kih yop ha. Ünu tenyih teman-e linglak jingne tempu taitam yong pu jingne Kahwang te minyongpu pha-e. Yelakpe hatüo kih-e ship üjimpu hipak ümei teman ngoipe, hajam wangyange yoi taipu kih-e khung wongpong jingne noksa wongpong jingne keme yongwante Kahwang nange lam ngoi pha-o she, hatüo ngao mük lili yahyange Kahwang te minyongpu pha jamshe yoppu hipak ya toisho ha yop ha. Moiman tampa wangdang me ngohpu ütahpa üjaopa üyin Kahwang Üpa, nange moiman-e tampu üyin shang hipak ümei jingne teman-e nangte minyongpu phayange, tenap hatüopa nyoijing me teman-e linglak jingne yahpeipu toishao ja phei me ja she linge taiwante, yok yeshangpu yewang yengoipu hango ngaine yetam, hukenokpu hango ngaine yetampe Kahwang nange pao tik angpu jingne, nange lam ngoi peipu jingne yelakpe nangte minyongpu phapoi. Üpa ünyei ne hatüo KBCM me, pa master me woiyange aoshinpu pa worship team lan lok üleilak jingne hipak lepipu me, nang müktishiwa hem lok üleilak jingne, mapu kahtalan mapu yaha me tohei nyai taiye, tak üshange ngohpulan tang me hatüo hemwing ümei lok üleilak jingne iman yong ngohnang. Kahwang nangte yelakpe minyongpu phapoi. Yelakpe Kahwang nange iman jone pei shi. Iman intu le sam iman meipum yaha me, tak-e shangpu yang, pok-e nokpu yang shepu hango yenangpe, shemeipupa me, nyih jeipu yaphan me, Üpa hatüo kih-e nange jone pai ange tampha-o she. Üpa lok üleipulan jingne nangte minyongpu phayange, ünu yelakpe iman lok üleilak jingne nange yelakpe jon yah-o she Kahwang nang shongte yah pei phane phawe. Hüyange, üyin Kahwang Üpa, nang kahtalan toman noksa phongjong me, hayimlan te nyüo leipu ye-okpe, kahtoknyu toihei ngao sha jange kemante, noksa me Jesu Khrista meipu jang yenyüo okpe, Jesu phei hipak wange yeyah okpu nyupalan-e toman yemenglak jingne, nang shaoshanpa kai hangshin meipu nang ngao toman tang me shai tamnangki, nangte yelakpe minyongpu phapoi. Hatüo ngao toman-e jai yahpu sha ne menge ta tamyangpoi, toman hayimlan juteih mongjang me, Jesu Khrista pungao ümei üli tai okpu nyupalan-e Kahwang nange toman jon pha. Hüyange Youngwanpa Kahwang tenyih toman-e linglak jingne yahpeipu toishao ja phei me ja she nange lampoi linge sho tampu jingne minyongpu phapoi. Nganyih hajam ükong yange ünyu toman-e ta üngao linge jone taiwante hatüo hatpao nange moimanpu hatpa ne menge tampha. Nyi she nang müktishiwa tamlak jingne nang üjaopa khümjing yemelei manyi manyi. Nang kahtalan phei Üpa nang ome tampha hipak phipu nange woi tampha-o she. Hatüo toishao yong mei sho tampu jingne minyongpu phayange, yanne taipe nangpu moiman yuwe, Jesu Khrista min me yoppu Üpa yangpoi tolan üshei nang mongme yo. Amen. Üpa toman